Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, Kalizaq deuq-euq yawfjir nymrjir garkawv mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Kalizaq deuq-aq, heulof-aer yadaef, heulof-aer yajawr-awr, Miqyaer-euq gar yabi huiq yabi manrlar mae. Heulof-aer daef-awr heulof-aer mr nar, maqmuiq maqshawr-eu uqtaf, yawjawf yawlaf mae. Teumirnae, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer jawr-eu deuq-aq, heulof-aer ghae-eu jeq maqya mr-a laer Jarlif maeqnaeq laf-euq mae. Heudeuq mae. Nyirpaq savma-anr maqya ghoe-a. Caersiq ciqhaw-eu jeq maqya mr-a. Nyirpaq savma nae lafkawv-anr khawf maqya bi haw-a. Nawr teulof-aer mr nar, nawr lawrkiqzaq naeq-aer ardzaeq-aer maqbeugar. Lawrkiqzaq khardaef-eu daef kharmr-eu lof-aer mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a laer aer-eu mae. Naef Saqdaq-euq zaqkhav hawr-eu Miqyaer-euq zaqkhav tiqpov taef-aer aqjox-aer geuf nya nmr. Yawzanr hawr-eu yawshaef aqjox-aer joeler nya nmr. Miqyaer-anr nuijan maqtaq ni, nyirpaq savma-anr ghoe-eu mirnae, naef Saqdaq-euq zaq mae. Kalizaq-euq yawfjir lafkhoer jawr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, teulof-aer mr-eu maqtsaq-a. Jarlif lafkhoer hawsher, Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 9 khawr 14, yawhuiq 18 yawnyir 9 khawr 14-anr keuvni haw. Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer bi aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bif-eu laer ghae-eu mirkhanq-anr nawr jawrler ngae, khoergar jawrluf-eu tsawrjeuq deuq mr-eu jawf duidui-eu jeq-anr nawr dzawgeuf-awr taqmr taqshar laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr mirkhanq khoerkhanq-anr maqjawr maqjaq keuvler minav-aer nae maeqhu paw-euq garkawv yawmuiq-aer bimaeq bitsov taq-euq mae. Yawqha-euq aqbur aqli-anr lawrduq khoertav janpuiv-awr maqya lawr-a. Tov-aer taqjanr laer, maqkeuv lar minav-aer, maqjawr ler dan minav-aer nae dawqmaeq dawqtsov tsovnaeq taq-euq mae. Jamaw maw-eu maqaer, manloq loq-eu maqaer, nyirpaq shir-eu maqaer, maqya janr-a. Shirdzeur-euq tsawrhaq-euq yawsanr naeq-aer maqaer, maeqbawq mr-eu maqaer, nawmaf maeqbawq mr-eu maqaer, nawmaf deuq tiq ghaq-iq teulof-aer maqya janr-a. Jawf duidui-eu gar heudeuq mr-eu tsawrhaq-anr, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer byae duidui-eu mae laer aernaeq-eu mae. Morseq-aq, Miqyaer-euq dan yar dan-awr, Miqyaer nae kharbi aernaeq-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Nawmaf le ghae lef-eu naeq-aer, khoergar jawr-eu tsawrhaq tsawrjeuq khoerdeuq-anr, mirkhanq khoerkhanq lafkhoer nae Miqyaer aqyawfmaf-anr taedov naeqlaf taef-a. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi iqbax taqhar maqya ni yawmuiq-aer daef-awq laer, Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, nawmaf jawr urler-eu laer ghae-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, jamaw maw-eu deuq-eu dawq, nyirpaq savma deuq-eu dawq narhaq-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr khoerlof-aer maqbi mr-a. Ngar lof-aer ghae-eu aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq tiq ghaq aqyawf bi oe-awr, nawmaf khoerghaq-euq dawq-anr ya narhaq taef-a laer, Morseq aernaeq-eu mae. Teumirnae, aerdawq maqnarhaq ni mr-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 18, yawhuiq 22 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, naef sheur pi sheur-euq zaqmiqzaq aqgeu ghaq maqkaq, yasaef jae mae laer aer-eu mae. Jeqzaq naeq-aer joe-eu tsawrhaq-anr yasaef mae. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngaq-anr maqngeurni, Miqyaer nuighaq-anr lawr-eu saer-eu tsawrhaq yasaef byov mae laer aer-eu mae. Nyirpaq savma deuq-anr lafjeuq shar-awr ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr ngar byaerdzae naeq ma. Ngaq-euq tsawrhaq laer ngar maqpar sawr naeq ma laer aer-eu mae. Nawmaf yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf ngaq-euq yawrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf-anr bimuiq bi shawrlar-eu ghaq pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 16, yawhuiq 16 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv naef ur-eu jaqmawr mawrnya-eu aqbur tiq ghaq-anr anr-eu naef taedov naeq-eu mae. Aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq gar lavcoeq-eu mirnae, Pawrluv maqor coer lar-aer, naef khoermawr-anr daeq ngae, naef khoermawr aqbur khoerghaq-euq lafkhoer nae caevdov-eu mae. Teumirnae, aqdui nyirpaq savma-anr ghoe-eu aqjeq gardanr coeq nga. Yeqsur-euq baoq-aq, naef-eu baoq navmaqtser huiqdzaeq mae. Naef-aq, jardof-anr dur-eu mae. Jardof dawv-awr tsawrhaq-anr bidzaq saef-eu laer taef-aer pyawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr jardof heudeuq dawv-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 19, 20, yawhuiq 5 yawnyir 19 khawr 20 lafkhoer hawsher, shiqshaq jir-euq nuikhanr lafkhoer heujeq bimr ni toeqmaeq-eu mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr-eu, khaqdzerzaq hawr-eu yaqmiqzaq yawkaq maqtsaq maqdawr-eu jeq bimr-eu mae. Tanqpanq aqma mawrkawr bi taev uqduq bi tanq-eu mae. Bi lawr bi shaer-eu mae. Tiq ghaq tirghaq muirmuir-aer caedzaq caedawr-eu aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu pyaerdzaq pyaergeuf-eu heulof-aer ghae-eu jeq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr lafkhoer-anr jardof dawv-awr bidzaq saef-eu jar lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq cawq pyeuf-eu Kalizaq-anr byae-eu muir-eu tsawrhaq, aqcawq-anr saef gar dur-eu mae. Aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq, aqsurghaq maqkaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqya nya-ar laer siqnya mae. Aqcawq-anr nuima nar-eu jeq maqaer, nuima nymr-eu jeq maqaer, nuima paer-eu jeq maqaer, byaerdzae jir-awq. Aqcawq-anr gurgur-aer, cae cae-aer, yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr byae-eu jeq taqpar mr. Kali lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima paer-eu khawf iqbax taqmr. Nanrma maqga anr minav-aer nae nuipaer bisuf ir-awq. Naef saqdaq jawrhar taqbi ya. Yawqha-euq nuima-anr yawqha yawmuiq-aer dzoeqdzaq mr-awq. Daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-euq mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw-anr dawrcoeni haw-awr, shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-euq jeq guiqlanq baw taef-a. Gar-ov gartav kuirtof maqciq anrni, yawhaiq jeq-anr yanr-awq, can-awq. Dawqnanq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Yasiq-aq, maeqlar-anr tsawrganr myanq-eu mae. Argan khaqmae-aq, dawqdoer khar-eu taefmae. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrmuiq nae shar-euq shardawq-anr nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf, cawdoer nae lawr-euq saer-euq jeq-anr aqyawf byae-eu mae. Naqbawr maqtsof-eu tsawrhaq iqdaeq iqcae lavdov-awr, aqcawq maeq gar narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrganr ya-eu mae. Khaqgeuq baqdanae miqjiv ner-awr, miqdof baqdanae miqlmr dov-eu lof-aer, dawqja lavdov-eu deuq baqdanae iqdaeq iqcae jav-awr, iqdaeq iqcae myaq-eu mae. Jabu jadoer-eu tsawrhaq, jar yawkuir tiqjeq-anr dur-awr, uqma lafkhoer bimyuf anrnya mae. Nuima lafkhoer khar noeq-eu lof-aer maqngaeq dov-eu tsawrganr ganr-eu dawq-aq, javghaq laeq guir taq-euq mirtsaq oeqlanq-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmuiq janrgeuf-eu deuq-aq, yawqha-euq nuinoeq yawdoer-anr dawqmuiq nae daeqkaq-eu mae. Aqyawf yawmuiq-aer dur khawf taqjanr. Aqyawf-euq nuima lafkhoer yawdoer janrmawf-eu jeq byan har luf-eu mae. Aqyawf yawmuiq janrgeuf khawf, aqyawf nae mrdov laf-euq yawdoer jeq-anr yawqghaq navluf yamawr taef-a. Aqcawq-anr lawrjmr khmr-eu tsawrhaq, yawqhar yawqha khmr paf-awr, Mirbyav ngawq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha bibyav taeq saef taef-a. Iqdaeq iqcae-anr yanr-eu tsawrhaq yawgawr mae. Aerkhawf, iqdaeq iqcae pov-eu tsawrhaq aqdzawq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 4, yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, nuima huiqdui dui-awr tiqjeq maqsiq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Dawq garkawv cawpyaer pyaer-awr, jadzaq mawf-eu nuima anr-eu mae. Myavnav-eu caedzaq-eu jabu jadoer-eu aqcawq-anr yawdoer janrmawf-eu heulof-aer ghae-eu jeq bidov lar-eu mae. Khoeruqtaf, sharnoeq sharsawr nya-eu nuima byov-ir-awr, yawtsaq yawdawr jeq maqpar anr-eu tsawrhaq deuq-euq yawkaq maqcaevler ni dawqja bidov lar-eu mae. Uqduq tanq-eu yawsanr khof-aq, tsawrhaq-anr smrmuiq bimuiq lar-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqyawfmaf tov-aer noeq-eu mae. Ngeur taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha jav-eu myavni-anr nuikhanr shircoer nar, uqduq tanq-eu yawsanr khof-aq, aqyawf-anr smrmuiq bimuiq lar taef-a. Aqcawq-anr noeqpoeq-awr ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr tmr-awq. Yawqha-euq nuikhanr gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq maqaer, yawqha-anr aqcawq binoeq huiq-eu gharduq khanqsaer jaev-eu jeq maqaer, tiqpawf-iq taqmr. Tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awq. Ngar-aq, aqcawq navmaqtser maqgar ma laer noeq-eu nuima nuinoeq taqbi anr. Yawqha gharduq taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq-euq gharduq khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awq. Ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-euq yawqjir-anr taf-eu Miqyaer-euq dawq-anr narhaq sher. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer nae ardanq bae-euq mae. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur nae mrdanq bae-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, yawqjir hawr-eu jan-eu jeq garkawv mae. Oeq, oeq jeq tiqjeq-aq, sanqpaq Heqsaqgir-anr aernaeq-eu dawq mae. Ngaq, ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq-euq yawqjir Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bimr-eu jeq mae. Yawbae-eu jeq, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu 25, yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr 25-anr keuvni hawsher. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 11, Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 11 lafkhoer hawngae, Yeqsur aqyawf gar mrdanq bae-euq aqcawq gaqnaq pu-anr oermr bar gar ir-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr baebae-euq mae. Khoer-aq, ircuf-anr aqgaf jav uir bipyeuf lar-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 31, yawhuiq 16 yawnyir 31 lafkhoer hawngae, Kalizaq-euq yawqjir jan-eu jeq-euq garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Nawq-euq yawqjir miqshawr yawzaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, 2 Sanqpaq yawhuiq 20 yawnyir 1, yawhuiq 20 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Heqsaqgir shirtawv taeqni narluf-eu gar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-eu Irsaqyar-anr Miqyaer aernaeq-eu, Nawr nawq-euq nymrjir yawmuiq-aer lavsav-awq. Nawr nar-eu maqtaqler nya-aer yashir taef-a laer aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Heqsaqgir myavpyawq kapyawr-anr ciqdaq-awr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr sarjax yif-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, nawqnae ngaq-anr bimr mawf-eu jeq-anr laejae-awr mr-euq gar taqngaer naeqlaf laer shar-awr ngoer duidui-eu mae. Irsaqyar Miqyaer nae bi aer-euq lof-aer aernaeq ghaq-awr, ghofdov ir-eu laer dov ir luf-eu sanqpaq-euq nymr-anr nae maqir dov dzeur minav-aer nae, Sanqpaq Miqyaer Irsaqyar-anr paraer naeq-eu, Nawr ghofdmr dzaeler-awr, Heqsaqgir-anr heulof-aer aernaeq-awq. Nawqpoeq Daqbir-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq shardawq yagaq-awr, Nawr myavbir yoerle-eu gar yamawr-euq ma. Ngar nawq-anr lavtaq naeq ma. Smq nan lafkhoer nawr uqduq tanqnymr nymrma-anr le nya taef-a. Aqkar nar, ngar nawq-anr 15 khof keuvni parbi daef ma laer parbi aernaeq ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Miqyaer-anr ghoe-awr daef-eu yawfjir khoertav khanqlanr duq jav khawf, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Miqyaer maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav. Ngaq jeq tiqjeq Yawrsuv sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 15, yawhuiq 24 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Kalizaq-euq yawfjir-aq, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq bimr-eu gharduq mae. Kalizaq-euq yawfjir Yawrsuv lof-aer aernya-eu tsaq mae. Ngar hawr-eu ngaq-euq yawfjir-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu laer ma laer aer-eu mae. Yawrsuv Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqyawf-anr uqduq maqtanq le laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr tanq-eu laer iqnan nae noeqcaev-awq. Nawmaf-euq aqpoeq aqpiq jawr-eu maqsoq boftaq mir mirkhanq-eu Miqyaer-anr tanqle laq. Maqngeur nar, iqnan nawmaf jawrluf gar jawr-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq tanq-eu mawrkawr Miqyaer-anr tanqle laq. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr yaq Sanqpaq Miqyaer-anr tanq ma laer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf, ngamaf ghae ngamaf-anr kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr tanq ma laer sarjax dzaq-eu mae. Khoernar, Yawrsuv aqyawfmaf-anr yawqha-euq mirkhanq-anr bi ghof-ir jir-euq mae. Aqyawfmaf jawrler-eu mirkhanq khoerkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq taefmae. Teumirnae, Yawrsuv Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr khanqlanr-eu mirnae, tsawrjeuq 12 jeuq-anr kuruiq kuruiq-aer kurjoer-awr, yawduq yawcir bawni aqyawfmaf-anr narhaq-eu mae. Nawmaf aqjeq-anr tanq-eu, aqsurghaq-anr tanq-eu laer khawf noeqcaev-awq. Ngar hawr-eu ngaq paeqyaq Sanqpaq Miqyaer-anr tanq ma laer Yawrsuv aernaeq-eu mae. Kalizaq-euq yawfjir pyeuf-eu deuq khawf, Yawrsuv lof-aer yawqha-euq paeqyaq khanryaq-anr yawmuiq-aer ya uvlanr mae. Kalizaq yaqciq yaqcu mr-eu Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-eu lof-aer, yawqha-euq yaq-anr maeqnaeq-awr ya khaertae mae. Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu geuf-eu tsawrhaq deuq khawf, yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr ya uvlanr nya mae. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr nya-awr, miqsawr yaq deuq yawtsaq yawdawr jeq-anr mrnya larni maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq nar gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Shaqngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawr